Trawsnewidiad. Diolch yn i ti o Dduw am y fraint yma unwaith eto cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n hamser i ti ac yn gofyn i ti drigarhau wrthym yn y dyddiau blin a thywyll yma, yn gofyn i ti ymweld â ni ac i dywallt ysbryd arnom. Tyrd, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy ganu'r emyn rhif 3 y drydydd emyn, molianed uchelderau'r nef, yr arglwydd am ei waith, a cherdded sŵn ei foliant ef trwy'r holl ddymderau maith. Y drydydd emyn gyda sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Nos Iau sy'n dod yn hytrach na'n cwrgweddi misol, fe fyddwn ni'n cynnal cyfarfod diolchgarwch. Felly nos Iau Hydref 17 am hanner awr wedi 7 fe fydd y parchedig Martin Williams yn pregethu. Yn hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr gen i ganu emyn rhif 188 wrth i'r casgliad gael ei gymryd. 188.
Gyda wy'n darlleniad o'r ail epistol Pedr, y benod gyntaf, yn dechrau yn yr adnod gyntaf, felly 2 Pedr, y benod gyntaf, ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Seimon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist, at yr rhai a gawsant gyffelib werthfawr ffydd a ninnau, trwy gyfiawnder ein Duw ni a'n hachubwr Iesu Grist, gras i chwiath angnefedd Alun Higham trwy adnabod Duw a Iesu ein harglwydd ni. Megis yr rhoddus ei ddiwiol allu ef i ni bob peth a berthyn i fywyd a dywioldeb, trwy ei adnabod ef yr hwn a'n galwodd ni i ogoniant rhinwedd. Trwy'r hyn yr rhoddwyd i ni a ddiwydion mawr iawn a gwerthfawr, fel trwy'r rhai hyn y byddech gyfranogion o'r diwiol anian, wedi dianc oddi wrth y llygredigaeth sydd yn y byd trwy drachwant, a hyn yma hefyd gan roddi cwbl ddiwydrwydd chwanegwch at eich ffydd, rinwedd ac at rinwedd wybodaeth, ac at wybodaeth gymedrolder, ac at gymedrolder amynedd, ac at amynedd ddiwioldeb, ac at ddiwioldeb garedigrwydd brawdol, ac at garedigrwydd brawdol gariad, canis os yw'r pethau hyn gennych, ac yn aml hwynt, y maent yn peri na byddwch na segur, na diffrwyth yng ngwybodaeth ein harglwydd Iesu Grist. O ble gyda'r hwn yw'r rhai hyn ganddo, dall ydyw, heb weled ymhell, wedi gollwng dros gof ei lanhau oddi wrth ei bechodau gynt. Oherwydd paham yn hytrach frodyr, byddwch ddiwyd i wneithir eich galwedigaeth a'ch etholedigaeth yn sicr, canis tra fyddwch yn gwneithir y pethau hyn, ni lithrwch chwi ddim byth. Canis felly yn helaeth y trefnir i chwi fynediad i mewn i dragwyddol deyrnas ein harglwydd a'n hachubwr Iesu Grist. Oherwydd paham nid esgelusaf eich coffau bob amser am y pethau hyn, eich bod yn ei gwybod ac wedi eich sicrhau yn y gwirionedd presennol. Eithir yr ydwyf yn tybied fod yn iawn tra fyddwyf yn y tabernacl hwn, eich cyffroi chwi trwy ddwyn ar gof i chwi, gan wybod y bydd i mi ar y fris roddi fy nhabernacl hwn heibio, megis ac yr hysbysodd ein harglwydd Iesu Grist i mi. Ac mi awnaf fy ngorau hefyd ar allu ohonoch bob amser, ar ôl fy mydawiad i, wneithir coffa am y pethau hyn. Canis nid gan ddilyn chwedlau cyfrwys, yr hysbysom i chwi nerth a dyfodiad ein harglwydd Iesu Grist, eithir wedi gweled ei fawredd ef a'n llygaid. Canis i fe adderbyniodd gan Dduw dad barch ag ogoniant, pan ddaeth y cyfryw lef ato oddi wrth y mawr a gorol ogoniant, hwn yw fy anwyl fab i yn yr hwn yn bodlonwyd. A'r llef yma, yr hon a ddaeth o'r nef, a glywsom ni pan oeddem gydag ef yn y mynydd sanctaidd, ac mae gennym air sicrach y proffwydi, yr hwn da y gwnewch fod yn dal arno, megis ar ganwyll yn llywyrchu mewn lle tywyll, hyd o'n i wawrio'r dydd, ac o'n i chodo'r seren ddydd yn eich calonau chwi. Gan wybod hyn yn gyntaf, nad oes un broffwydoliaeth o'r ysgrythyr o ddehongliad priod, canis nid trwy ewyllus dyn y daeth gynt broffwydoliaeth, eithir dynion sanctaidd Duw a lefarasant megis y cynhyrfwyd hwy gan yr ysbryd glân. Bydd y bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw ein bod yn gallu dod ata ti ac yn dod ger dy fron trwy heiddiannau ac trwy enw dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. A does dim un ffordd arall o Dduw i ni'n gallu mentro i'r gwmniaeth. O Dduw ni fydda unrhyw gobeith i ni petawn yn dod yn ein henwau ni yn hunan, yn hymdrechion ein hunan, yn ein gweithredoedd, yn ein crefydd. Ond o Dduw i ni yn dod ger dy fron trwy heiddiannau yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw i ni yn gallu dod yn hyderus o'th flaen. Yn diolch i ti am y ffordd yr wyt ti wedi hagor ar ein cyfer ni, y ffordd yr wyt ti wedi ddarparu ar ein cyfer, ar gyfer pechaduriaid sydd yn heiddi condemniad, ond eto o Dduw yr wyt ti wedi'n croesawu ni fel dy blant oherwydd yr hyn a wnaeth yr Iesu trosom. Ac felly o Dduw i ni yn diolch i ti am yr efengil, i ni yn diolch i ti am y newyddion da, am faddeuant pechodau, yr holl fendithion sydd i'r rhai sydd yng Nghrist. I ni yn diolch i ti am yr addewidion dy fod gyda ni, dy fod wedi addo bod yma gyda ni yn ystod yr oedfa,
o Dduw, hyd yn oed lle mae yna 2 neu 3 wedi ymgynnull, yr wyt ti wedi addo o Dduw i fod gyda dy blant. Ac felly i ni yn gofyn i ti fod yn bresennol yma ac yn gadael i ni deimlo dy bresenoldeb, y byddu di trwy dy ysbryd yn agosau ato ni ac yn peri ein bod yn cael profi o ddagosatrwydd, yn peri fod ein heneidiau yn llamu o ddi fewn. Gad i'r cariad yma ein llethu ni bron, gad i ni deimlo y cariad yma mewn fath ffordd sydd yn peri'n calonau lamu ac i ni ddod yn mawl yn deisyfiadau ger dy fron. I ni'n cyflwyno'r holl ddydd i ddofal di yn gofyn i ti fendithio pob un ymdrech i gyhoeddi dy air, pob un emyn sy'n cael ei chanu, pob un darlleniad o ddair, pob un gweddi sydd yn cael ei ynganu o Dduw, a byddu di yn y cyfan, a byddu di yn bendithio dy blant ar hyd a'r lled y wlad. O Dduw, gad i ni cael rhywbeth, rhyw arwydd gen i ti dy fod gyda ni, gad i ni deimlo dy bresenoldeb, gad i ni weld dy ysbryd ar waith yn ein plith yn y dyddiau blin yma. O Dduw, i ni'n gofyn i cael gweld rhai yn dod oed tywyllwch i'r goleuni ac yn glir yn hynny o beth. O Dduw, mor anodd heddi i gallu gweld pa rai sydd wedi deall, pa rai sydd ddim. Pa rai sydd wedi gwneud proffes wag, pa rai sydd wedi gwneud proffes wir. O Dduw, i ni yn gofyn y cawn weld dyddiau lle y mae'r hyn sydd yn cael ei brofi yn amlwg ohono ti. Gad i ni weld enw di'n cael ei ddyrchafu yn ein bywydau ni ac y mywydau'r rhai sydd yn dod ata ti. Rho ffydd i ni ddisgwyl pethau mawr yn y dyddiau yma. Gad i ni ddisgwyl pethau ar gyfer ein hoedfa nos Iau. Ni'n cyflwyno dy was ar gyfer yr oedfa honno. Gofyn i ti baratoi y neidiau nawr ar gyfer yr oedfa ac y bydd na bresenoldeb amlwg yma yn ystod yr oedfa a cyn ac ar ôl y bydd na waith mawr yn digwydd yn ein plith ni. Felly o Dduw, bydd gyda ni nawr, tyrd lawr ein plith, arwain ni, helpa ni yn ein gwendid corfforol, meddyliol ac ysbrydol. O Dduw, i ni'n teimlo pa mor hawdd yw i'n meddyliau i grwydro, i ni'n gofyn i ti rhoid y nerth i ni, i dy geisio di a ddaddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. Tyr felly tywalt ysbryd arno, mi ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni gael ni am rhif 254 o ysbryd sancteiddiola fan adla arna i lawr o'r cariad anchwiliadwy sy'n nghalon Iesu mawr. 254 gyda ni sefyll uwch ni.
Bydd ein testyn o 2-4 penod gyntaf a'r 2 adnod gyntaf. 2-4 penod 1 a'r 2 adnod gyntaf. Simon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist at yr rhai a gawsant gyffelib werthfawr ffydd a ninnau, trwy gyfiawnder ein Duw ni a'n hachubwr Iesu Grist. Gras i chwi a thangnefedd am ylheir trwy adnabod Duw a Iesu ein harglwydd ni. Nawr, tra yn paratoi ac yn darllen amryw awduron am yr adnod hon, neu'r adnodau yma, fe nes I darllen gan gŵr o'r enw Michael Green, a fe ddwedodd hyn. Mae'r holl testament newydd yn un, yn ei condemniad o broffes ffydd nad yw yn gwneud gwahaniaeth ar ymddygiad bywyd. Dyna I chi frawddeg. Petai ni yn onest, byddai'r rhaid I ni ddweud fydda mwyafrif o'r eglwys yn ysgyrnygu ei danedd pan yn clywed geiriau fel yna'n dweud, wel, ma chi off to. Dyma chi mynd mlaen am yr un hen beth to. A pan darllenes I hynny, nes I godi fy eiliad, meddwl, dyna dda, dyna taro'r hoelen ar ei ffen. Hynny yw fod yr holl testament newydd yn gwbl un yn ei condemniad o broffes ffydd nad yw yn gwneud gwahaniaeth ar ymddygiad bywyd. Hynny yw, dyw proffes ffydd ddim yn ddigon. Dydy dweud eich bod chi wedi dod ddim yn ddigonol. Rhaid fod yna ryw wahaniaeth, ryw le, ryw ffrwyth I weld. Y tuedd yw meddwl fod y frwydr yn haws cyfnodau eraill. Mae rhai yn meddwl felly, wel, mae eglur fyddai'r frwydr ar gelyn, y rhai oedd yn arwain eraill ar gyfeilio'r blynyddoedd yn ôl. Ddigon hawdd oedd nabod y broblem yn yr eglwys 20 mlynedd yn ôl, 20 mlynedd yn ôl, hanner canrif, 100 mlynedd yn ôl. Ac falle mae'r pobl sy'n ei broffes heddi, y Cristnogion modern, yn darllen am yr grwpiau o weinidogion oedd yn dod ynghyd I ddelio gyda gau athrawiaeth ac yn meddwl, dyna chi ddynion da. Amen I bopeth wedon nhw. Ond yna, chi'n cael pregethwyr heddi yn sefyll lan ac yn dweud, mae yna broblem yn yr eglwys, mae bydolrwydd wedi dod mewn, mae yna ddiffyg dealltwriaeth o'r efengil, ac eto, wedyn mae'r rheini oedd yn dweud amen i'r hyn digwyddodd 2 mlynedd yn ôl, yn mynd yn flin gyda'r bobl yma, ac ddim yn hoffi nhw, ddim yn hoffi'r pregethwyr yna, achos maen nhw'n I ddweud, maen nhw'n rhy galed, maen nhw'n rhy llym. Mae bron iawn yn ddigon hawdd eistedd nôl a meddwl, roedd y frwydr oedd yn ddigon clir, oedd amlwg bod nhw ar faif yna. Dim yn sylweddoli pa mor anodd oedd I weithio yn yr arglwydd yn y dyddiau hynny. Roedd ganddyn nhw gelynion ym mhob man. Wrth edrych nôl trwy'r ysgrythyr, wrth ddarllen hanes yr eglwys I ni'n clywed am frwydrau, ond yn meddwl rhywsut efallai fod yn haws stirnad y problemau pryd hynny. Ond anodd byddai wedi bod, I ni'n gwybod hynny, yn enwedig pan yn gweld y modd y safodd yr apostolion. Roedd yn anodd iddyn nhw. Roedden nhw'n gwynebu pobl o fewn yr eglwys hefyd. Oedd yn dweud, I chi'n mynd ar ein nerfau ni, I chi'n mynd mlaen am yr un peth, I chi wastad yn rhybuddio, mae hwn yn anghywir, mae'r llall yn anghywir, ac mi roedden nhw'n yn berniadu'r apostolion, ac achos ni'n I weld y fan hyn. Dyma oedd y broblem roedd Pedr yn I wynebu. Sut y by'r eglwys gymeryd proffes wag fel mater difrifol. Roedd Pedr yn bryderus ac baich ganddo fe dros y rhai oedd yn gwneud proffes ond yn amlwg heb ddeall. 2-4-2 adnod 1. Eithir bu gai broffwydi hefyd ble ymhlith y bobl. Megis ag y bydd gai athrawon yn eich plith chwythau. Yr rhai yn amlwg nac yr rhai yn ddirgel a ddygant I mewn beth heresiau dinistriol a chanwadu'r arglwydd yr hwn ei prynodd hwynt ydynt yn tynnu arnynt ei hunan ddinistr bian.
Mae hwnna'n ei ddweud yn glir yn diwe. Dyna oedd y frwydr. Roedd yn broblem iddyn nhw yn yr eglwys fore. Yr un heddi, yr un problemau ni'n ei wynebu. O fewn yr eglwys, rhai yn dweud, dwi ddim yn hoffi hwn. Dwi ddim yn licio'r pwysles yma. Dwi eisiau mwy o rhyddid. Dwi eisiau cael caniatau yr efengil a'r bydolrwydd. Dwi eisiau cael mynd fel un, ond dwi eisiau dweud oedd fy mod i'n Gristion, ond fy mod i fel nhw hefyd. A felly ni'n cael y cymysgwch yma. I ni'n ei weld mae'n rhemp. Mae'n gwbl rhemp yng Nghymru yn waith nag unrhyw wlad arall fedrai feddwl amdano. Mae'n waith arnom ni nag unrhyw le. Pa le sydd yng Nghymru sydd wedi deall dim llawer o lefydd bellach i ni'n ei weld y mae bydolrwydd trwydd i draw yng nghanol yr eglwys sydd ar ôl. Does dim lot o eglwys ar ôl, ond o'r eglwys sydd ar ôl, pryn yw'r bobl sydd yn sefyll yn glir. Fel mae Pedr yn ei ddweud, y mae gau athrawon yn eich plith. Wedi dod mewn yn ddirgel, beth am i ni newid y gân fach yma i rhyw gân fach arall? Beth am i ni newid y dôn yma i rhyw dôn bach, tipyn bach mwy modern? Beth am i ni leihau ar y pregethu a dod ar plant mewn i roi rhyw ddarn yma bach i ni? Beth am i ni wneud hyn a llall? Beth am i ni ganiatau? Beth am i ni beidio cael oedfa heno? Mae eisiau ymlacio, mae'n braf fewn i allan cael picnic. Beth am i ni wylio'r gêm? Beth am i ni wneud ar hyn a llall? Beth am i ni ganslo syl? Dolyg, di syl ar nadolig. O, beth am canslo'r oedfa? Ni eisiau cael cuno nadolig. Ac yna ni'n ei weld yn dod yn raddol ac yn raddol nes yn y diwedd ddim yn credu dim. Beth yw'r ots lle ni'n mynd ar nos Wener a nos Sadwrn? Does dim ots am y peth yma dim mwy, achos i ni nawr wedi gyfiawnhau yn ysgrythuro ni wedi ffeindio rhyw fath o ffordd i gyfiawnhau ein bydolrwydd a'n gau a thrawiaeth. Dyna beth wedodd Pedr. Dyma oedd wrth raidd y broblem, y diffyg fan hyn, y diffyg mynwesu Iesu Grist fel arglwydd. Dyma oedd y broblem fan hyn y Pedr. Ond nid dyna'r broblem heddi. Maen nhw'n mynwesu Crist fel gwaredwr i fod, ond dyn nhw ddim go iawn. Achos os nad yn ei fynwesu fel arglwydd, nid yw yn waredwr i chi. Dwi ddim yn bosib. A canlyniad hyn oedd 2:4-2 ac yn bennaf yr rhai sydd yn hodio ar ôl y cnawd mewn chwant aflendid ac yn diystyrru llywodraeth, rhyfygus ydynt, cyndyn, nid ydynt yn arswydo cablu urddas. Dyna canlyniad y math yma o fywyd. O, mae mor debyg i'n hoes ni, ond yw e? Y troi cefn ar arglwyddiaeth Iesu Grist a mynnu dilyn llwybr cnawdol bydol, a'r cyfan i rai yn llwyr ddigrefydd ac i eraill yn enw Iesu Grist. Gau a thrawiaeth. Ffals. Proffes wag. Dyma roedd Pedr yn brwydro ac a baich drosto. Felly yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar yr hyn y mae Pedr yn ei ddisgrifio ac yn delio gyda'r broblem hon, sydd yn broblem mor gyfoes i ni heddi. Roedd yn gyfoes i Pedr, mae yn sicr yn gyfoes i ni heddi. Trawsnewidiad ar yr enaid, yna'r wybodaeth holl bwysig ac yna canlyniad hyn holl yn fyr i orffen. Wel, yn gyntaf, Trawsnewidiad, adnod 1, Seimon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist, at yr rhai a gawsant gyffelib werthfawr ffydd yn unau trwy gyfiawnder ein Duw ni a'n hachubwr Iesu Grist. Nawr, hyd yn oed yn yr enw, mae yna wers. Wrth ddarllen y geiriau cyntaf, gwelir Pedr yn cyfeirio at ei hun fel Seimon Pedr. O ceir ambell safbwynt amrywiol ar hyn, hyd yn oed yn gofyn os oes arwyddocâd i'r enw. Ond tybiwn ni rhaid bod na arwyddocâd gan mae gair Duw sydd o'n blaen ni, ac mae'r arwyddocâd mwyaf hyfryd sydd yma hefyd. Mae Seimon oedd ei enw o enedigaeth. Ac mae Pedr a roddwyd fel enw iddo gan yr arglwydd Iesu Grist. Seimon oedd ei enw i ddewig yn dangos ei gemdir, yr oedd yn gynt yn bysgotwr i ddewig cyffredin, ond Pedr, y graig, yn enw a ddangosodd y newid mawr a ddigwyddodd iddo. Gynt, allech chi ddweud, dwi'n ond trwy ddarllen yr enw, Seimon
Pedr. Mae bron iawn yn dweud, fel hyn oeddwn ni gynt a fel hyn ydw i nawr. Gynt yr oedd yn rhaid ar y tywod, o nawr dwi'n sefyll ar y graig Crist Iesu. Roedd rhywbeth gwirthiol wedi digwydd i Pedr a thrwy yr enw hyd yn oed cawn gyfeiriad at y digwyddiad arbennig yma. Lle gynt yr oedd yn ddall, nawr yr oedd yn gweld. Lle gynt yr oedd yn rhodio ar y llwybr llydan, o nawr ar y llwybr cul. Dim ond yn yr enw. Mae'r enw'n cael ei ddefnyddio fel neges bach syml. Mae'n ddigon hawdd i ni ddeall ond dwi. Fe gafodd yr enw mae gan yr Iesu. Ac os na unrhyw le i ddysgu gwers bod rhaid i rhywbeth ddigwydd i ni. Bod onid oes na beryg yn y byd crefyddol i ni'n byw yn ein gwlad ni, bod rhaid dal yn meddwl os ydw i'n mynd i'r capel dwi'n Gristion. Dyw e ddim yn gywir. Mae yna rhai yn meddwl, os ydw i yn cael fy ngalw yn Gristion a fy mod i cael fy ngeni yng Nghymru ac yn y blaen. Na, hyd yn oed yn yr enw mae yna wers fan hyn. Yr oedd Pedr yn gyntaf yn Seimon ac yna gafodd yr enw Pedr. Yr oedd ei gynt ddim yn grediniwr yn yr arglwydd Iesu Grist, ond yna fe ddath e. Fe ddigwyddodd rhywbeth iddo fe. Ac e'r cyfeiriad at hyn hefyd yn y gair nesaf yn yr ados, Seimon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist. Be ni'n gweld fyna, mae yna wers yn y drydydd gair. Yr oedd yn was i Iesu Grist. Mae bron iawn, fel petai reit ar y cychwyn, yn pwysleisio, mae yna newid mawr wedi digwydd yn fy mywyd i. Lle gynt yr oeddwn i'n was i Satan, a mae hwnna'n wir o bob un a enir, a genir pob un ohonom ar y llwybr llydan sydd yn arwain a distriw, a genir ni oll yn bechaduriaid wedi dod yn fyr o agoniant Duw. I ni gyd yn gaethweisio ni bechod i Satan ei hun. O, trienus oedd yng nghyflwr, mae Pedr yn dweud. Ond hyn a ddigwydd i Pedr, mae e'n cyfeirio, dwi'n wasanaethwr ac apostol Iesu Grist, fe ddigwyddodd gwyrdd. A mae'r enw yn dangos hyn yn y modd mae'n disgrifio hun. Ie fel apostol, ond hefyd yn was. Mae e'n pwyso nawr ar Grist. Iesu Grist wedi ei rhyddhau o gaethiwed yr un drwg. Iesu Grist wedi talu'r pris am ei ryddid. Nid oedd Pedr a chywilydd o'i waredwr. Yr oedd am i bawb o bod reit o'r cychwyn un. Yr oedd e hefyd am rybuddio y sawl yn yr eglwys oedd a phroffes wag. Dyma sydd yn faich iddo fe. Roedd e am iddyn nhw'n deall, gnewch yn siŵr eich bod chi wedi deall. Chi sydd wedi cael eich magu ar ei lwydydd Cristnogol, gwnewch yn siŵr eich bod chi wedi deall. Chi sydd wedi dod o fewn cliw yr efengil ac wedi hoffi be chi wedi clywed, newch yn siŵr eich bod chi wedi deall. Mae angen gweld ffrwyth. Newch yn siŵr, mae'n dweud, drychwch arno fi, Seimon Pedr. Yr oeddwn i gynt yn golledig, ond nawr dwi'n blentyn i'r arglwydd. Dwi'n wasanaethwr ac apostol Iesu Grist. Rwy'n was i hwn, lle gynt yr oeddwn i was i'r un drwg, ond nawr yn was i Iesu Grist. Mae yna rhywbeth wedi digwydd. Mae fel petai yn dweud, newch yn siŵr eich bod chi'n sefyll ar y graig. Gewch chi symud ymlaen yn ail felly'r wybodaeth yma. Adnod 2, gras i chwi a thangnefedd a amlhaer trwy adnabod Duw a Iesu ein harglwydd ni. Nawr dyma sydd mor bwysig. Dyma y drws a betai. Dyma yr ateb. Os ydych chi am wybod yr ateb i bopeth, dyma fe. Os ydych chi am wybod yr ateb i'ch problemau, hyd yn oed os dwi ddim wedi wneud gyda hwn, allwch chi dweud, wel mae'n mynd i ddod nôl i hyn, achos dyma'r ateb i bopeth. Holl problemau'r byd, mae'n swnio byddwch chi pobl yn gwrando nawr, efallai byddai'r rhai'n dweud, mynd dros ben llestri fan hyn. Petawn ni'n dweud fan hyn i'r gwleidyddion sydd mewn pembleth diri ers blynyddoedd bellach, wel, ers degawdau, ond yn sicr yn fwy diweddar, ni'n gweld nhw'n drysu, a dwi'n gwybod yr ateb i unrhyw beth, dwi'n gallu cytuno ar unrhyw beth, ond petawn ni'n dweud nhw, mae gen i'r ateb i chi mae fan hyn. Petach chi'n gwrando ar yr ateb yma, byddai'ch problemau yn diflannu. Falle bydde fe'n dod yn haws i chi datrys beth sydd fod yn neud, beth sydd ddim. Dwi ddim yn gwybod yna, ond un peth fydd yn sicr, fe fydd problemau eich enaid a chymdeithas, mae'r ateb fan hyn. Dyma'r ateb i'r holl problemau, y problemau mwyaf dyrys, y rhai sydd fwyaf difrifol, y rhai tragwyddol, mae'r ateb fan hyn.
Os ydych chi am wybod yr ateb pwysica oll, dyma fe. Wrth i'r byd fynd o un pleser i'r llall, wrth iddynt chwilio am atebion i broblemau'r byd, dyma'r ateb. Wrth i ni weld crefyddau byd, cymaint ohonynt, dyn yn ymgeisio cyrraedd Duw, Duw o'i gwneithuriad nhw. Ond yr hyn a welwn yw dynion yn baglu yn y tywyllwch, dyna beth ni'n ei weld. Ceir yr ateb yn yr adnodau yma. Rhaid adnabod Duw. Dyna'r ateb. Dyna'r ateb i'r broblem. Dwi'n ei roed yr ateb i chi nawr. Yr ateb i'ch problem yw rhaid i chi adnabod Duw. Beth bynnag yw eich problem, rhaid i chi adnabod Duw. Os adnabod Duw, os cael cymdeithas ag ef, os yn un ag e, os ydych chi yn rhan o'i deyrnas e, yna fe fydd doethineb ac arweiniad yn cael ei rhoi i chi, neu bod chi yn ildio i'w sofraniaeth e yn eich problem chi. Dydym yn dweud bod problemau'n mynd, ond be mae'n dweud mae'n helpu chi i ymddiried yn ei sofraniaeth e. Mae'r ateb yn hyn. Ond yr ateb i'r broblem fwyaf i tynged tragwyddol yr enaid, mae y fan hyn yn yr adnodau yma. Rhaid adnabod Duw. Rhaid i'r brif weinidog, i'r arlywydd America, rhaid i'r rhain adnabod Duw. Dyna'r ateb y broblem yn gyntaf. Deliad ar materion eraill, wedyn, dyma sydd wrth raidd y broblem. Dyma sydd angen i'r gwleidyddion, dyma sydd angen i'r bobl cyffredin, dyma sydd angen i bawb i ddod i'w adnabod Duw. Rhaid fod yn eiddo o'r wybodaeth yma. Mae yna gymaint o ymdrech yn cael ei rhoi mwyn cael gwybodaeth. Llyfrgelloedd yn llawn o filiynau o lyfrau, yn llawn gwybodaeth. A mae dyn yn mynd ati, ddarllen ac i ddarllen ac i ddarllen, a datrys y broblem yma'r llall, ac eto gyd yr wybodaeth bwysica ddim ganddyn nhw. Rhaid gwybod ac adnabod yr arglwydd Iesu Grist. Ceir y profiad o dangnefedd a Duw a gras. Dyma be mae'r adno'n dweud, trwy adnabod Iesu Grist. Fe gewch chi heddwch. Fe gewch chi dangnefedd, fe gewch chi ras. Sut? Trwy adnabod Iesu Grist. Fe gewch chi heddwch wrth fynd i gysgu yn y nos, os oes ofn mynd i gysgu yn y nos. Beth a ddaw yn ystod oriau'r nos. Wrth wynebu salwch, wrth wynebu taith, beth bynnag yw ar ofnau'n dod, beth os, fe gewch chi heddwch trwy adnabod Iesu Grist. Wrth ddod ar eich gwely angau ar anadl olaf, fe gewch chi heddwch a gras. Sut? Trwy adnabod Iesu Grist. Mae'r ateb yn cael ei roi. Dwi ddim fel bethau chi'n gwrando ar y teledu a rhyw newyddiadurwr yn gofyn cwestiwn i'r gwleidydd, a mae'r gwleidydd yn cael cwestiwn, a maen nhw'n gofyn i'r gwleidydd rhyw gwestiwn, a dyn nhw ddim yn ateb y cwestiwn. A mae'r newyddiadurwr yn falch achos yn dweud, chi ddim wedi ateb y cwestiwn. Ac maen nhw'n dweud, wel, mynd rownd, a ddim yn ateb y cwestiwn. A mae'n mynd, ti ddim wedi ateb y cwestiwn. A maen nhw'n mynd ôl, a dyn ni byth yn cael ateb y cwestiwn, achos dyn nhw ddim yn gallu ateb y cwestiwn. Fedra i roi ateb i chi'r cwestiwn. Be bynnag yw'r cwestiwn, yr ateb yw trwy adnabod Crist. Dyna'r peth pwysicaf oll. Os nad yw'r cwestiwn yn uniongylchiol, da hynny byddwn ni'n dweud, wel, ewch fe i ffwrdd, gofnwch cwestiwn gwell i fi, achos dyma'r ateb i'ch problemau chi. Dyw'r broblem ddim o'r reidrwydd, y problemau dyddiol ddim yn mynd i fynd o'r reidrwydd, ond mae'r broblem fwyaf yn cael ei hateb ac yn helpu yn yr achosion eraill. Ond yn sicr, yr ateb mwyaf dyrys yr enaid yw ble rwy'n mynd i dreulio tragwyddoldeb. A dyma'r ateb trwy adnabod Iesu Grist. Adnod 1. Seimon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist, at yr rhai a gawsant gyffelib werthfawr ffydd a ninnau, trwy gyfiawnder ein Duw ni a'n hachubwr Iesu Grist, trwy adnabod a phrofi o'r hyn ydoedd, a'r hyn a wnaeth trosom, fe gyflawnodd yr hyn oll oedd yn angenrheidiol, dim ond perffeithrwydd sydd yn ddigonol i'r tad. Nid oes modd cael mynediad i'r nefoedd heb hyn, tra ein bod yn ein pechodau'n does dim gobaith, ni all y tad ein derbyn, ni all ddim byd llygredu cael ei groesawu i'r nefoedd. Ond dyma ddaeth Iesu Grist i'w wneud, daeth i agor ffordd. Dyma'r wybodaeth sydd mor angenrheidiol. Fe ddaeth
yr Iesu mwyn agor ffordd ar ein cyfer. Ioan 17:3. A hyn yw'r bywyd tragwyddol. Eto dwi'n syfrdanu pan ni'n meddwl am gyflwr crefyddol ein byd ni, ein gwlad ni'n arbennig. William Morgan dwedodd y geiriau yma, ei gyfieithiad yw, dwi ddim yn anodd nag yw, mae'n hyfryd. Does dim byd anodd am hwn, gwrandewch ar y geiriau. A hyn yw'r bywyd tragwyddol. Dyma'r cwestiwn, dyma yw bywyd tragwyddol. Dyma os ych chi eisiau cael bywyd tragwyddol, os ych chi'n galw eich hunan yn Gristion, beth yw'r ateb? Iddynt dy adnabod di yr unig wir dduw ar hwn anfonais ti, Iesu Grist. Felly, gewn ni ofyn y cwestiwn, a ydych chi'n adnabod Iesu Grist? Nid a ydych chi'n gapelwr, nid a ydych chi'n grefyddol, nid a ydych chi'n neis i'ch cymdogion, a ydych chi'n adnabod Iesu Grist? I adnabod yn bersonol. Philippiau 3:10. Fel yr adnabyddwyf ef, a grym ei atgyfodiad ef, a chymdeithas ei ddioddefiadau ef, gan fod wedi fy nghydffurfio a'i farwolaeth ef. I nabod e. Ac os ych chi'n mynd nôl i'r adnodd lenorol, Philippiau 3:9, ac ceir ynddo ef, heb fy nghyfiawnder fy hun, yr hwn sydd o'r gyfraith, ond yr hwn sydd trwy ffydd Crist, sef y cyfiawnder sydd o Dduw trwy ffydd. Rhaid cael ei gyfiawnder ef. Yr arglwydd Iesu Grist a fodlonodd gofynion y tad, bu fyw bywyd perffaith cyflawnodd hyn oll fe gadwodd gyfraith yn ein lle ni fel ein cynrychiolydd ni. Simon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist, at yr rhai a gawsant gyffelib werthfawr ffydd lan unau, sut trwy gyfiawnder ein Duw ni anhachub o'r Iesu Grist. Trwy cyfiawnder Iesu Grist. Mae yn mor glir. Dyna'r ateb y broblem. Beth bynnag y broblem, yr un yw'r broblem, ein pechod. Ac i ni'n golledig. Yr ateb i'r broblem yw adnabod Crist. A thrwy ei gyfiawnder ef yma i cael achubiaeth. I ni'n gweld yma'r cyfan o Dduw. Iesu Grist gyflawnodd y ddeddf yn ein lle ni. Crist dalodd y pris yn ein lle, fe a aeth i'r groes a chymeryd y gosb yn ein lle ni. Ond i ni'n gweld hefyd, o Dduw y daw ein ffydd. Gai ofyn i chi, oes ganddoch chi ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist? A nid cred yn y pen, ond ffydd sydd yn rodd. Ydych chi'n gallu tystio bod eich ffydd yn rodd? Ydych tystiolaeth chi, eich hanes, eich achubiaeth chi? Ydych chi'n gallu dweud fe cefais rodd? Chi'n gwybod pan chi wedi cael rodd? Mae rhywun yn ei roed eich chi. Doedd e ddim ganddoch chi gynt, ond nawr mae ganddoch chi fe achos mae rhywun wedi roed eich chi. Mae yn rodd, ond felly gyda ffydd yn aml mae llawer yn enwedig rhai sydd wedi cael ei magu ar eilwyd Gristnogol wedi trio credu yn y pen, gwella ei hunan, ond ddim yn gallu cael y sicrwydd a'r heddwch yna. Ac yna mae yna rhywbeth yn digwydd, mae yna brofiad, mae'r ysbryd glân ar waith. Ac nawr mae'r rhodd yn cael ei rhoi i chi, a chi'n dweud, o'r diwedd mae gen i ffydd. Mae'n rhodd i mi o ble ddath, ond mae'n wyrth. Dwi ddim yn gallu esbonio o ble ddath e, ond fe ddath e lle gynt oeddwn i ddim yn gallu ymddiried yn llwyr. Ond nawr dwi'n gallu ymddiried fe enaid yn yr arglwydd Iesu Grist. Dim syndod fod Pedr yn disgrifio fe fel gwerthfawr ffydd. Mae'n werthfawr oherwydd yn gyntaf rhodd o Dduw ydyw. Nid oes modd i ni gredu yn erthyn hunan. Rhaid cael ffydd. Ond rhaid iddo fod yn ffydd a roddir, y ffydd sydd yn achubol, ein bod yn cael ein nerthu, y gallu i ymddiried ein henaid yn yr hyn a wnaeth Iesu Grist trosom. Ydych chi'n gallu ymddiried eich enaid? Yn cofio, yn cael llawdriniaeth pan yn y coleg ac maen nhw'n rhoi pigiad i chi sydd yn peri eich bod yn mynd i gysgu. A fi'n cofio yn gwybod wedi cael e o'r blaen, bod yn cyfri lawr o 10. A dwi'n gwybod ydych chi ddim yn cyrraedd 5 fel arfer i chi mynd i ffwrdd i drwmgwsg. Mae'n brofiad hyfryd i fynd bant i gysgu, ond fi'n cofio meddwl, tra'n aros i'r doctor ddod ac i roi'r pigiad i mi. Newydd ddod i gredu blwyddyn neu 2 ynghynt. Ond yn cofio meddwl yn gorwedd yno ar y gwely wedi fy mharatoi. Beth os?
Beth os eith rhywbeth o'i le? Ac yna yn gallu dweud, dwi'n ymddiried yng Nghrist. Beth bynnag a ddaw, dwi'n ymddiried yng Nghrist. Mae fy ffydd yng Nghrist, ond doeddwn ni ddim yn gallu dweud na chydig ynghynt, chydig blynyddoedd ynghynt, achos roedd yn ffydd yr oedd gen i yn fy mhen, rhyw gred, ymdrech cnawdol, dearol, ond fi oedd adeg pan derbyniais rhodd, dyna beth ni'n sôn yn yno, yr rhodd yma sydd yn eich galluogi ymddiried eich enaid, mae'r fy enaid yn ddiogel yng Nghrist, mae wedi wneud y cyfan i fi, mae wedi byw yn fy lle, mae wedi marw yn fy lle, ac nawr mae wedi rhoi ffydd i mi i ymddiried fy enaid. Yn yr hyn a wnaeth Crist drostof, mae e'n werthfawr oherwydd gwrthrych y ffydd. Mae'r ffydd yma'n werthfawr, nid oherwydd y ffydd ei hun, ond oherwydd yr hwn dwi'n ymddiried ynddo, y gwrthrych yr arglwydd Iesu Grist. Mae e'n werthfawr oherwydd mae e'n brydferth. Mae hwn wedi darparu'r cyfan sydd yn angenreidiol i mi. Does dim rhaid i fi wneud dim bellach. Fedra i wneud dim. Mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Mae e'n werthfawr oherwydd ffrwyth a'r bendithion a ddaw ohono. Fe cawn ein cyfiawnhau, fe cawn ein mabwysiadu, lle gynt Seimon Pedr, lle gynt yr oedd yn iddew, cyffredin, ond nawr yr oedd yn eiddo i Grist, yr oedd yn sefyll ar y graig, yr oedd wedi cael ei fabwysiadu, i deulu, deyrnas yr arglwydd, yr oedd hwn nawr yn un o deulu'r arglwydd, o deulu Duw, yr oedd yn un o'i blant, yr oedd y Duw y tad yn dad iddo. Dyna'r bendithion, dyna pam yn dweud, gwerthfawr. Wedi gyfiawnhau, wedi fabwysiadu, wedi sancteiddio, mae yna bendithion ar ben bendithion. Yr oedd gan Pedr faich dros y sawl oedd yn yr eglwys a oedd yn gredinwyr, ond hefyd yr oedd ganddo faich dros y sawl oedd a phroffes wag. Dyna oedd y broblem. Yr oedd yn gweld y gau athrawon yn dod yn mewn, ac oedd yn gweld mae'r rhai wedi deall, ond yma na'r rhai sydd heb ddeall. Na newch chi wrando, mae'n rhybuddio o'r peryglon o bwyso ar wrthrych anheilwng, mae'n rhybuddio yn erbyn ffydd cnawdol, un ddynol, nad oedd yn achubol, un oedd yn grefyddol yn unig, heb fod yn ysbrydol nag oedd i fri, yn ffydd, oedd yn broffes, nad oedd yn cynhyrchu'r ffrwyth. Gwybi am y sawl am na broffes, a dyma oedd y broblem. Ond a oedd dal i fyw yn anfoesol. Dyna be welodd yn yr eglwys, yr oedd na anfoesoldeb. Dwi ddim gwahanol i heddi nag i, ond nid dyna beth i ni'n ei weld heddi. Anfoesoldeb, meddwdod, bydolrwydd. O fewn yr eglwys. Ac bellach mae'r eglwys wedi gwneud athrawiaeth ohoni. Fod yn iawn. Maen nhw wedi dod i mewn yn do, maen nhw wedi dod i mewn ac yn wedi caniatáu ar beth ddigwydd. Roedd Pedr yn pregethu ac yn pledio, byddwch ofalus, roedd yn rhybuddio nhw, peidiwch y gadael i hyn ddigwydd, byddwch ar eich gwyliadwrydd, ydych chi wedi deall. Byddwch yn ofalus. Wel, yn olaf i orffen y cynlyniad. Wrth wraidd pob proffes wag yw diffyg deall o'r Efengyl. Dyna yn amlwg, ni'n dweud yr amlwg fan hyn. Os oes na broffes wag, yna dydyn nhw ddim wedi deall na phrofi'r Efengyl. Mae'n dod yn ôl at hyn bob tro. Un ai heb ddeall, neu gellir dweud, gwrthod deall. Yr hyn sydd yn naturiol nid yw dyn am ddeall yr Efengyl. Gras yw y cyfan. Duw sydd yn agor ein llygaid ac yn rhoi awydd yn ein cylonau i'w geisio. Pan gwelir bydolrwydd wedi proffes, yna i ni'n gwybod mae ffals gwag ydyw, nad yw o Dduw. Chymod, unwaith eto ni'n byw mewn oes, lle os ych chi'n dweud hynny, mae pobl yn codi eiliau ac yn dychryn braidd ac yn synnu ac yn meddwl, sut ych chi'n gallu dweud hynny? Yn ddiweddar, ni'n gwrando tipyn o bregethu Lloyd Jones, a bron bob oedfa, bob pregeth, o'n i'n gwrando na fe ac oedd yn dweud, fedrwch chi ddim fod yn Gristion
os ych chi heb ddeall hyn. Ac eto gyd, i ni'n dweud e heddi ac mae pobl yn edrych yn syn arnoch chi ac edrychwch ar ein nifer ni heddi. Dyna beth sydd wedi digwydd. Gau a thrawiaeth wedi dod i mewn ac wedi gwacau y capeli. Ac mae'n drychu nebys arnom. Ac mae rhai o'r capeli sydd yno, i ni'n meddwl, ydyn ni wedi deall? Pan gwelir bydolrwydd wedi proffes, i ni'n gwybod mai ffals gwag nad yw honno o Dduw, gan pan o Dduw y mae yn dwy'n ffroeth. Dyna beth i ni'n gwybod. I ni'n gweld y ffroeth falle'n fach i ddechrau, ond mae bywyd ma na o leini i weld. Chi'n gwybod hynny, os i ni mewn stafell dywyll ac yn cynnu matchen bach, mae'n goleo'r stafell. Mymryn bach o ole, ond digon i chi weld y celfi. Mymryn, canwyll fechan iawn yn dod ag o leini. I chi ddim yn cwestiynu, ma na olau i chi ni weld e. Dyna beth i ni'n chwilio amdano. Dydyn ni ddim yn dweud mae rhaid chi fod yn ddiwynyddio mwy'r byd. I ni ddim yn dweud hynny. I ni'n gwybod pan mae rhywun yn dod i gredu, fe fydd golau, fe fydd bywyd, i chi ni weld e, ac mae'n fater o lawenydd, i chi'n clywed ambell, a fi'n gwybod pan mae'r doctoriaid yn dweud, os falle babi di syrthio ac wedi taro pen, ac chi'n ffonio'r ambulance, dewch i helpu, a falle mae peth cyntaf maen nhw'n gofyn, ifer babi na sy'n crio. Wel, os i fe, diolch byth am na. Achos mae'n fyw, mae yna fywyd, pa mae'n crio, mae yna arwyddion o fywyd, petai na dywelwch, mae yna fwy om, so chi'n chwilio am yr anadlu, a yw yn anadlu, i chi wastad yn chwilio am fywyd, falle dwi ddim yn sefyll lan ac yn sgwrs gyda chi, ond mae yna arwyddion o fywyd, o leia dyna beth i ni moyn, ni eisiau gweld, oes yna fywyd, oes ffrwyth, achos un peth ni'n gallu dweud, pan y mae'r enaid wedi hachub gan Dduw, fe fydd yna ffrwyth, fe fydd yna. Pam? Achos mae'n wirthiol. Mae'n wirth o Dduw. Ffrwyth edifeirwch. Ffrwyth sydd yn dangos ffrwythau'r ysbryd glân, sancteiddrwydd, fe feddwch chi'n ei weld e, fe fydd yn newid, fe fydd newid ar ymddygiad. Pan mae gwaed Iesu Grist yn ein golchi, mae yn ein golchi yn wynach na'r eira. Pan mae'r hedyn o sancteiddrwydd wedi ei blannu gan Dduw, mae yn sanctaidd. Mae yn dduwiol. Nawr i chi'n greaduriaid newydd. Nawr y mae'r gogwydd. Chi ddim yn clywed y dadlau yma. Dyma beth sy'n rhyfedd. Chi'n siarad ar rhai pobl, maen nhw'n dadlau gyda chi trwy'r amser yn cyfiawnhau bydolrwydd ac yn dweud mae'r adnod yma'n cyfiawnhau bydolrwydd. Mae'r adnod yma, mae hwnna'n caniatáu ni wneud hyn. Ac maen nhw wedi cam ddeall a cam ddyfynnu'r adnod yn llwyr. Ac maen nhw ar biged draen mwyn gallu profi bod hawl dyn nhw fod yn fydol. Ac eich chi'n meddwl, chi'n dadle, ac yna chi'n gweld un sydd wedi cael profiad o Dduw. Ac eich chi'n gweld y gogwydd at sancteiddrwydd. Maen nhw'n dod ac yn gofyn, be ddylen ni wneud? Mae hwnna'n gwneud synwyr. Dyna be dwi eisiau, sancteiddrwydd. A chi'n gweld, mae hwn di deall. Mae hwn di ddeall e. A maen nhw am ddysgu, maen nhw'n amildio hunan i air Duw. Nawr i ni'n greaduriaid newydd. Grandewch, petai adnod 1 a 2 ddim yn ddigon, ewn ni symud ymlaen i jyst i orffen adnod 3 a 4, jyst i ddarllen e. Grandewch, megis yr rhoddes ei ddiwiol allu ef i ni, bo peth a berthyn i fywyd a dywioldeb. Trwy ei adnabod ef, yr hwn yn galwodd ni i ogoniant a'r hinwedd. Dyna sydd i ddisgwyl o achubiaeth. Trwy'r hyn yr rhoddwyd i ni addewidion mawr iawn a'i gwerthfawr, fel trwy'r rhai hyn y byddech gyfranogion o'r diwiol anian wedi dianc oddi wrth y llygredigaeth sydd yn y byd trwy drachwant. I chi wedi newid. Chi nawr yn eiddo i Dduw. Yn gyfranogion o'r diwiol anian. Dyna achubiaeth i chi. I ni mewn oes rhyfedd yn dydyn ni. Y mwyafrif o'r rhai sy'n proffesu, does dim ots o gwbl bod nhw'n torri'r sil. Does dim cywilydd ganddynt beth maen nhw'n i yfed, beth maen nhw'n i wylio, ble maen nhw'n mynd ar nos Iau, nos Wener, nos Sadwrn, does dim ots dyn nhw.
Dim ots y ffordd i ni'n ymddwyn am beth i ni'n siarad. Dim ots os nad ydyn nhw'n rhoi eu hunan o dan sain yr efengil yn gyson, gwrando ar weddi ac yn cyfathrebu ac yn cymdeithasu a'u tad a'u gwaredwr. Dyw'r pethau yma ddim yn bwysig. O, mae proffes ganddyn nhw. Ond nid dyna'r ateb. Adnabod Crist. Cael profiad ohono. Dyna ateb Pedr wrth wynebu Gai a Thrawon, y sawl a wna broffes ac eto ni welir ffrwythau yr ysbryd. Pan y mae yn waith o Dduw fe welir ffrwythau o bywyd ysbrydol, dywioldeb, gogoniant a'r rhinwedd, ac ei bod wedi dianc o lygredigaeth a chwant. O na gawn ni weld hyn eto. O na fydd yr ysbryd lan ar waith yn ein plith yn arwain y neidiau at Grist. O na fyddai'n gweithio eto i beri bod y neidiau'n gweld pa mor werthfawr yw Crist. Ac mae trwy ei adnabod yn unig ceir iachawdwriaeth. Ydych chi eisiau gwybod sut y mae dod yn Gristion? Yr ateb yw adnabod Crist. Galwch arno, tra i fod yn agos. O Dduw byd drigarog, agor fy llygaid i weld rhyfeddod y gwaredwr, ac i weld yr hyn am wnaeth Crist trosaf. A pan i chi'n gweddio hynny o waelod calon, y mae e'n dod, y mae e'n agosau, ac y mae'n arwain yr enaid at y groes, lle chi'n gweld yr hyn a wnaeth Crist drostoch, a mae'n arhodd yn cael ei rhoi i chi, y gallu edifarhau a chredu. Dyna'r ateb. Seimon Pedr, gwasanaethwr ac apostol Iesu Grist, at yr rhai a gawson gyffelib werthfawr ffydd a ninnau trwy gyfiawnder ein Duw ni a'n hachubwr Iesu Grist, gras i chwi, a thangnefedd a amlheir, trwy adnabod Duw a Iesu, ein harglwydd ni. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist, ac yn gofyn y byd ysbryd ar waith, yn agor llygaid y deillion, ac yn ei harwain at droed y groes. Teir gweithiau'n ein plith, gweddio mai ti fydd yn cael yr holl fawl a'r holl glod. I ni'n gofyn hyn trwy enw ac eiddiant, ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu Emerif 665. 665 ti farnwr byw a meirw sydd ag allweddau'r bedd, terfynau eitha'r ddeiar sy'n disgwyl am dy hedd. 665 gen i sefyll i'w chanu. A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth
Amen.